Wahai pemayang sayang, dengar penesan ibaana, puasa tunyukon halun riwang, kon halun sayang ayang poma. Rindu ulun nyo uroma megang, mesajan ayangan poma. Tetapi nasib lam perantauan, ngon keadaan balon kerja, sepeng ke tiket watelon riwang, tapi lang regamu sepuhana, malah jika lerakan rakan, bagi lebaran lono bapoma, menyona pomane pegatimpan, oh nekap sikan nenit anena, watene pajosia urama megang, ne anggap merijang lundi samping poma. Walau lun rindu urangan malam, hawa ketimpan penegat pama, bagi ulun blawalau sekedar, walau saban ngon jaropoma, mengadu nasib lam perantauan, walaupun poma badan jio di mata, ahlun kalon poma gop sabit bayang, sang pemalun tuan diri ke mata. Walau tak tahu anak mertua, doa ba Allah beri mata, berpanjang umur gebile Allah, gata bertabah ji'uh ngontoma, rindu pebangun ayah, taco sajadah pujo Rabbana, bersihat tubuh gata mertua, walau tan lemah tak kalon poma. Lenemo poma mertua, nejaga ayah ngonjaro dua, ulun di sino ngon izin Allah, ngon insya Allah mudalam kerja, tekedi Tuhan
singoh mepisah poma metuang meningai dunia nepusan balon melalui ayah bapa metuang pulih ke dunia ada hanapeng lon berlangkah ngon pesan ayah nuba anuna wate pemasakit bebagahan pegah wahai ayah uba anuna walau mesepet ulun lam susah demi metua pemalul jaga walaupun poma singolam sakit bemutu mecepet tubuh anggota lagai gujagalon di dalam sakit poma merep-rep dengan ia mata oh sakit poma belum tu mecepet walau merep-rep di jauh ia mata